To this video idol, nami og napo idol. Buntag niyo diha, kumusta? Namig napo karon. Kay birthday man ni akong mga friends. So nagatod kog litson, pakyaw pug ko. Uhahay. Bugnaw kayo no? Kada po ni vlogger. Oh, darag litson, lami kayo. Aga birthday, traso nasluyo. Darag birthday oh. So overlooking kayo mga idol oh. Napo Beach. Baby! Little babies! Oy, smile, smile. Ah! Tuwigan, mabuti ang kinabuhi. Palaring yun sa bangyan, binikanan.